Tim masuk. Kursi beretem. Simpang ampek di Tanjuang, Ah, ko Herman ko. Nah, tu. Di kida jalan kareta api. Lah runciang tunjuak dek mangayak. Boleh nampak. Jalanan aman. Supi murah kini, antahlah di Batang kasih sutanyo. Jalan salangkah mado, kok suruik. Labuah luruih jalan, ka simpang itu pihak moyang kito. Oi, kok bajalan alun lai patuik. Oi, awak ketek baru ka gadang, pendek basai ka baju. Putuih tali dapek disambung. Nan bedo putuih di nan arai, ka malah tukang dicarian. Lah dicubo iduik di kampuang. Pancari sabana rami. Anak urang di koto, Ah, ko bos Awa Duri ko. Ah, ko. Kaduo jo koto, bagadang ka balai ka bukik tinggi. Oi, dalam sayuik pasang angko tibo. Simpan ko mah. Mano Bang Gumbuah? Jadi, oke. Oke, oke, Pak. Namo awak si Yogi Cipeng, Pak. Panggilan Rahel. Baburu di Ampuang Kualo, Pak. Ah. Ah, insyaallah. Ah, aku kajaran nggak? Kajaran nggak? Kajaran. Ah. Yang itu, itu. Kamari mah telok dah. Itu, itu.